Медицина пулӑшӑвӗ пахалӑхлӑ ҫеҫ мар, вӑхӑтлӑ та пулмалла. Паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев васкавлӑ пулӑшу станцийӗсене ҫӗнӗ машина уҫҫисем пачӗ. Медицина учрежденийӗсене автотранспортпа паян уйрӑм ҫын тытса тӑракан организацисем тивӗҫтереҫҫӗ. Аутсорсинг мелӗпе больницӑсем 2 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫапла майпа машина паркне самай ҫӗнетме май килет. Ҫак 23 машина малашне Ҫӗмӗрлепе Улатӑр, Шупашкар, Йӗпреҫ, Вӑрнар больницисенче ӗҫлӗҫ. Михаил Игнатьев васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра пани уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫак ҫӗнӗ йышши машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳреҫҫӗ, час ҫӗмӗрӗлмеҫҫӗ, чирлӗ ҫынна вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама май параҫҫӗ. Фельдшерсем республика правительствине ҫак пысӑк ҫӑмӑллӑхшӑн тав турӗҫ. Малашне васкавлӑ пулӑшу ҫӗнӗ шая хӑпарасса шантарчӗҫ. Вӗсем паянхи куна кивелсе пычӗҫ, ҫӗрме пуҫларӗҫ, час-часах ванма пуҫларӗҫ. Вызовсене ҫитнӗ чухне ҫавӑн пек чӑрмавсем пурччӗ. Халь паянхи кун ҫакӑнта пире ҫӗнӗ Собольсем, медицина автомашинисем пани пире шутсӑр савӑнтарать. Пысӑк ҫӑмӑллӑх. Унта тӗрлӗ оборудованисемпе тивӗҫтернӗ дефибрилляторсем, кардиографсем, мониторсем. Эпир унта чӗре таппине, юн пусӑмне сразу виҫсе пыма пултаратпӑр. Температура, ҫавӑн пек ҫӑмӑллӑхсем пур. Михаил Игнатьев Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗ халӗ вырма ӗҫне кӳлӗннӗ. Кӑҫал хуҫалӑхра тӗш тырӑ 3000 яхӑн гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Чӗрӗ тырра типӗтсе кӗртме майсем ҫителӗклӗ. Хӗрӳ ӗҫ вӑхӑтӗнче шкул ачисем те айккинче юлмаҫҫӗ. Кӑтартусем пӑхрӑм та эп сирӗн динамикӑпа пурте ӳссе пыраҫ. Какайӗ те, сӗчӗ те, оборочӗ те, укҫа-тенки те. Хаксем халь пит лайӑх. Ну, ҫак санкцисемпеле пире меллӗрех хай продукци сутма. Хакӗсем пур. Мӗн пур лайӑххи ачасене. Кӑҫал раштав уйӑхӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнче 160 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ хута каймалла. Хальлӗхе ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Подрядчик чӑрмав пулмалла мар тет. Ача пахчин строительстви валли 96 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Паян Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫӗнӗ Ирчемес ялӗнче пысӑк уяв. Кунта ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайрӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи улттӑмӗш ФАП ку. Малтан пирӗн медпункт сивӗрехчӗ, ытлах каяс та килместчӗ чӑнах та. Халь пирӗн килес килет, чӗреренех. Кун пек пирӗн нихҫан та пулать тесе шутламанччӗ. Ку пирӗншӗн чи кирлӗ парне. Ҫӗнӗ Ирчемес ялӗнче пурӑнакансемсӗр пуҫне ҫак медицина енчен пулӑшу паракан ҫӗнӗ ҫурта тата ҫумра вырнаҫнӑ виҫӗ ялта пурӑнакансем сывлӑхне тӗрӗслеме тата сиплеме килӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.